Gwin am wy, Deian Benjamin, sy'n arbenigwr diodydd Prynhawn da ar S4C a Bore Cothi ar BBX Radio Cymru, sy'n egluro poblogrwydd Gwin oren, un o drend mawr 2025. Wrth i'r dyddiau fyrhau a lliwiau cynnes ddechrau ymddangos ar y coed, mae ein blas am fwydydd a diodydd yn newid. Fel y newid mewn dillad tymhorol o ddillad yr haf i gynhesrwydd siwmperi'r Hydref, mae ein chwaith am winoedd hefyd yn newid. Yn aml, rydym yn chwilio am ddiodydd sy'n adlewyrchu cyfoeth y tymor, rhai sy'n codi calon ar ddiwrnod oer, ond hefyd diodydd adfywiol os cael haf Indiaidd a nisgwyl. Os oes un gwin sy'n cyfuno'n berffaith ar ddau yma, gwin oren yw hwnnw. Wel, beth yw gwin oren? Yn syml, gwin gwyn wedi'i wneud gan ddefnyddio technegau cynhyrchu gwin coch yw gwin oren. Nid yw fel y gallai'r enw awgrymu yn cael ei wneud o orenau. Yn hytrach mae'n cael ei gynhyrchu o rawnwyn gwyn, le mae croen y grawnwyn mewn cyswllt ar sudd am gyfnod estynedig yn ystod y broses eplesu. Wrth gynhyrchu gwin gwyn traddodiadol, mae'r sudd yn cael ei wahanu oddi wrth y croen ar ôl gwasgu'r grawnwyn. Mae hyn yn atal y sudd rhag echdynnu lliw a thanyn o'r croen, gan arwain at y lliw melyn ysgafn nodweddiadol. Fodd bynnag, gyda gwin oren, caiff y croen ei gadael yn y sudd am ddyddiau, wythnosau, neu hyd yn oed fisoedd gan iddo roi'r lliw nodweddiadol a blas cwbl unigryw mewn cymhariaeth â gwin gwyn. Mae'r broses mwydo yma'n rhoi'r gwin ei liw ambr sy'n amrywio a'r golau i oren dwfn yn dibynnu ar hyd cyswllt y sudd a chroen y grawnwyn. A beth yw ddisgwyl, mae gwinoedd oren yn cynnig cydbwysedd unigryw sy'n ei gwneud yn wych ar gyfer pontio rhwng tymorau. Dychmygwch ffresni ac aisidedd gwin gwyn wedi blethu a gafael tannig a hyblygrwydd gwin coch. Maent yn cynnig cymhlethod aromatig, strwythyr a chymeriad sy'n ei gwneud yn winoedd arbennig ac yn destun siarad. Ceir arddull sbeislyd a blasau ffrwythau megis bricyll, afalau, brwsionllyd yn ogystal â chnau a'r gwin. Mae'r cyswllt a'r croen yn cyfrannu at gorff llawnach na'r hyn a geir mewn gwin gwyn a gall y blas amrywio'n fawr. Gwin sych ei gorff gyda blasau sy'n amrywio ffrwythau, cerrig a citrws i nodiadau sbeislyd daearol a lluseuol yw gwin oren gan amlaf. I werthfawrogi ei cymhlethod, dylid gweini'r gwin yma rhwng 12 a 15 gradd centigrad yn ddelfrydol. Gall gweini'r gwin yn rhy oer effeithio ar ei flasu unigryw. Un o'r unweddau mwyaf apelgar gwin oren yw ei natur aml bwrpas wrth bari a bywyd. Mae'r cyfuniad o flasu beiddgar, tanyn cynnil ac asidedd bywiog yn ei gwneud yn gydymaith perffaith i osod eang o fwydydd. Mae'r tanyn a'r asidedd yn torri trwy gyfoeth a sbeis. Meddyliwch am brydau o diwron canol fel mese, hwmws, falafel, tabwle, cyn Indiaidd neu fwy tai sbeislyd. Mae gwin oren yn gymar rhagorol ar gyfer platiau caws, yn enwedig cawsiau aeddfed fel manchego, pecorino neu hyd yn oed gaws glas. Maent hefyd yn wych gyda chigoedd wedi ei halltu megis prosciutto, serrano neu ham Caerfyrddin. Mae ei naws lyseuol sawrus yn ategu blas i unrhyw bryd bwyd. Mae llysiau gwraidd rost gyda chydig o sbeis cwmyn a paprika yn gyfuniad tymhorol gwych. Byddai pari'r gwyn oren a cymchu neu sauerkraut yn gyfuniad blas hollol wych hefyd. Gwin oren Orange Grove o'r Co-op, pris y botel £9.50. Dyma gyflwyniad ysgafn diddorol a bywiog i winoedd oren.
Gydag awgrymiadau bricyll a ffresni sbeislyd, mae'n dangos dyfnder urddasol a chytbwys. Gwin modern, ond celfydd, sy'n llawn blasau adfywiol ac yn bartner perffaith amrywiaeth o fwydydd. Cair hefyd rhestr gerddoriaeth bwrpasol i fwynhau'r gwin drwy sganio'r cod QR ar gefn y botel. Gwin gros manseg fan orange. Asda, 7.82. Gwin oren sy'n cynnig mynegiant ffrwythus gyda nodau citrws a chychydig o fel cefndirol gan greu gwead dymunol. Perffaith i'r sawl sydd am flasu gwinoedd cyswllt croen am y tro cyntaf gyda'i flasu cynnil ond adfywiol. Mae'n win sych ond ysgafn a ffres gyda diwedd hir a phleserus. Gwerth gwych am yr arian. Gerald Bertrand, Orange Gold, 15 pint y botel. Gwin oren cain bywiog, gyda chymlethdod a sofistigeiddrwydd ar y jafod. Yn bartner gwyrth gyda bwydydd sbeislyd gyda'i nodau melys. Mae'n cyfuno dyfnder persawrus o fango a lemon gydag asidedd bywiog a blasau sy'n hir a phleserus ar y jaflod. Mae'r tannin yn fwy amlwg gyda chorff llawn ond llefn sy'n ychwanegu haenau o flas i'r gwin. Un o'r gwinoedd oren gorau ar y farchnad. Cote Mas Orange Paul, Miss Waitrose, 10 pint y botel. Mae'r cote Miss Orange o Windy Paul mas yn win arloesol yn un o ffresni gwin rosliw a dyfnder gwin oren. Gyda nodau citrws, ychydig o afael o'r tannin llefn a ffres, mae'n dangos yr hyn medrir ei wneud wrth i draddodiad hynafol gwrdd ag ysbryd antures mewn cyfuniad unigryw fel yma.